Saluton, mi estas Vincent aŭ Babelismoj, kaj hodiaŭ mi ludas ege malnova ludo, kiu nomiĝas Heretic, sed kiam mi estis juna, mi kaj mia familio pensis, ke estas Heretic. Ne. Oh, ups, do estas Heretic, sed ni pensis, ke estas Heretic. Okay, do ĉiuokaze jen la ludo, estas malnova ludo, kaj nun mi simple comenzos gin, mi volas ludi gin mal facile. Kai jen. Mi estas, oh, mi jam estas atakata. Estas tiui, ni nomis ilin diabloi, kiel infanoi. Mi kai mia frato est, ni estas ni, mi kai mia frato kai mi, nia patro, fakte. Do jen. La ludo estas temas pri pafado kaj momenton mi iomete memoru kiel funkcias la ludo kaj ne zorgu ke mi ne morti ke mi ne mortu. Okay, do en la ludo parenteze jen sekreto. En la ludo oni preterpasas la mapojn kaj kontrabatalas malamikojn per diversaj armiloj kaj oni provas atingi la finon de la mapo kaj jen estas flava pordo. Mi bezonas flavan flavan ŝlosilon por iri pli for. Nu, estas ege bela ludo, compreneble. mi demandas min ĉu multaj el vi konas ĝin, eble ne. Ĉar mi kredas, ke eĉ tiam ĉi tiu ludo ne estis tiel tiel bone konata. Mi kredas, ke certe Doom, kio estis pli nu iom simila ludo, vere simila fakte eble estis pli bone konata, kaj ankaŭ eble Hexen, kio eĉ pli similas ĉi tiun ludon. Do mi trovis la flavan ŝlosilon kaj iom pli da kugloj, kio helpas min kontraŭ ĉi tiu pli forta malamiko, kiujn ni simple nomis viroj. Tio estas viro. Laŭ mia mi kaj mia laŭ mia infaneco, mi supozas. Do tie estas pli forta armilo, se mi ankoraŭ ne povas atingi ĝin. Oh jes, jen kiel mi povas rigardi supren aŭ malsupren. Ĉi tio ne bonas. Ne venu al mi. Okay. Mi eble malsparis iom da kugloj, ĉar mi devis pafi sovaĝe, sed nu ti povas okazi. Ĉu tio? Okay, tio estas speciala pordo, ĝi verŝajne malfermiĝas pro iu ŝaltilo aŭ io tia. Kaj tiu pordo jam malfermiĝas, kiam mi simple alproksimiĝas ĝin. Oh. Sed mi ankoraŭ ne volas fari tion, ĉar mi unue volas sekurigi ĉi tiun flankon de la mapo. Okej. Okay. Mi aŭdas diversajn pordojn fermi kaj malfermi. Fermiĝi kaj malfermiĝi. Ho, oh, jen. Okej. Okay. Oh, ve. Okay, mi iomete kuru. Oh, mi kredas, ke estas se oni trafas la malamikojn je la flankoj anstataŭ centre meze, oni faras pli da damaĝo, sed mi ne certas ĉu tio veras aŭ ĉu mi simple malbone komprenis kiel infano aŭ malbone memoras nun.
jen malluma ĉambro kaj estas denove diabloj. Okay. Nu mi perdi mi jam perdis iom da miaj vivpoentoj, sed ne tiom kaj jen resanigboteloj. Do nun mi denove havas ĉion. Do ancora mi ne ludas tro malbone. Kaj mi havas tiu la maksimuma kvanto de kugloj ankaŭ, do mi ne povas preni pli. Kaj jen pli granda ĉambro. Ĉu estas malamikoj? Jes, kompreneble estas. Kaj mi memoras alian sekreton ĉi tie. Ups. Mi ege volas havi pli fortan armilon, ĉar... Ĉar ĉi tiu ne bone funkcias kontraŭ multe da amikoj samtempe. Nu, ŝajne eĉ la plej... Oh, ĉu ne estas malamikoj tie? Jes. Kaj mi kredas ke... Oh, ve, momenton. Ne plu? Okej, ne plu estas aliaj malamikoj momente. Mi kredas ke en la akvo tie estas eĉ pli fortaj amikoj kies nomon mi ne bone povas traduki, almenaŭ la nomon kiun ni havis por ĝi. Mi ankoraŭ ne ŝaltu tiun ŝaltilon, ĉar mi unue volas trovi la sekreton ĉi tie. Mi ne certas ĉu multe okazas kiam mi iras tien. Jen mi estas ĉe la komenco. Oh, mi forgesas kion faras tiu afero. Mi jam vidis la armilon antaŭe, sed mi ĉiam estas mi iom timas la proksimajn malamikojn, do mi volas unue esplori kaj poste riposante, jes, jen kie mi estis antaŭe, riposante preni miajn mian aferojn. Do jen la armilo. Kaj tio fakte estas mia plej ŝatata armilo en la ludo. Okej. Do mi ne bone memoras kion faras tiu libro kiun mi prenis. Ni nomis ĝin biblio, sed fakte ne vere aspektas kiel biblio. estas iom pli... Nu, mi ne scias, sed... Okej, do mi provu la ŝaltilon. Kaj jes, tiu pordo malfermiĝas. Jen. Per nur unu kuglo, venu al mi. Jes. Mi povas mortigi tiajn diablojn, se mi bone pafas, trafas ilin. Kaj la viroj prenas du, ŝajne. Okej. Kaj nun ĉi tio okazas. Eble mi ne... Oh, jen la eĉ pli forta malamiko, kiu mem pafas sagojn, kiel mia nuna armilo. Ĉu mi povas... Ah, jes, jen kiel mi povas flanke moviĝi. Ups. Okej. Nu, mi ne bone ludis, sed mi ja travivis tiun batalon. Do, mi nun povas iri al la fino de la ludo, sed mi unue volas trovi la manieron iri al la akvo tie. Mi ne bone memoras kiel tio funkcias. Ĉu estas alia sekreto ie tie, ĉi tie? Kien iras ĉi tio? Oh, jes, nenien. Pli malpli.
Nun mi povas... Oh, mi credas che... Ne, fakte ne, ancora ne. Malfermigas. Mi ne bone memoras. Ok, mi provu la usi la biblion. Eble tio faras ion. Ĉu estas jen? Oh. Mi credas che nun... Ah, yes, mi nun batalas pli forte, do mi malsparis tion. Sed almeno nun mi scias. Oh, ĉu eble... Momenton, mi havas ideon. Oh! Ah, fakte, mia ideo ne pravis, sed jen la teleportilo. Kaj tuj estas viro tie. Mi kredas, ke estas... Oh, jes, mi ankoraŭ ne diris al vi la nomon de jen tiu... Oh, ankoraŭ la biblio iomete helpis, la libro, mi diru. Kaj fakte, ili ne povas bone trafi min, nur per la ruĝaj sagoj. Ok. Do, mi ancora ne diris al vi la nomoin de tiui malamicoi, cae ni... nu traducite, ci estos... Sago Johanetto? Io tia? Do, eta Johano cun sagoi. En la Nederlanda estis Pailiantje. Tia ni nomis ilin. Ok, do, jen la fino de... Oh, nun estis nur unu sago. Jen la fino de la nivelo. Kai... Ĉu mi atingis tion? Yes, mi trovis kaj mortigis tion. Do, tio bonas. Kaj tie mi estis, kaj nun mi iros... tien, por la dua nivelo.